Amen. Topa zahtakna tawh vekpi in dingto tawng in ah, mi nuamsa cih tawh phatna biakpiakna nei tawng ci dong zaw ding ei leh. Mi nuamsa in, mi nuamsa in, sun le zanin Topa thu lungngai mi hi. A nopsakna in Topa thu sung bek hi. A tevul lo a ngak nuam ka sa. Gun kei a kisuan singkung bang hi a, a tevul lo a gah hunin ka den a, a sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zanin a thu ngai le nuam ka sa. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. Thupha hong pia, kha kha tha hong dimsak hi. Ei hong damsak hi. Hauhna tawh hong tuam hi. Gualzote tung gualzo pente hi. Gun kei a kisuan singkung bang hi a, a tevul lo a gah hunin ka den a, a sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zanin a thu ngai le nuam ka sa. Lungdam kohna tawh, lungdam kohna tawh, na sa loin Topa hoihna ngen ding. A thu lungngai le, lungngai le nuam semsem. A hoihna ngen ding kha tawntung hi. Gun kei a kisuan singkung bang hi a, a tevul lo a gah hun ding ka den a, a sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zanin a thu ngai le nuam ka sa. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. Thupha hong pia, kha kha tha hong dimsak hi. Ei hong damsak hi. Hauhna tawh hong tuam hi. Gualzote tung gualzo pente hi. Gun kei a kisuan singkung bang hi a, a tevul lo a gah hunin ka den a, a sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zanin a thu ngai le nuam ka sa. Lungdam kohna tawh, lungdam kohna tawh, lungdam kohna tawh, na sa loin Topa hoihna ngen ding. A thu lungngai le, lungngai le nuam semsem. A hoihna ngen ding kha tawntung hi. Gun kei a kisuan singkung bang hi a, a tevul lo a gah hunin ka den a, a sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zanin a thu ngai le nuam ka sa. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diaksam, nong ompih ciang a nop in nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa te hong kem pah, ka bangkim ah ka lawm hoih pen na hi. Topa hoih hi, Topa hoih hi, lungkham hun in hong hu a, amah a bem mite limtakin kem hi. Sunin ni-in zanin khapi hong cingin hong gimsak lo a, vantung mite giahphualsa ding hong kem. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diaksam, nong ompih ciang a nop in nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa te hong kem pah, ka bangkim ah ka lawm hoih pen na hi. Na bawlsak kha le, na bawlsak kha le aksite ka et ciang, na phawk tham ding mihing bang hi lel lai hiam? Tangtel bang lel kei nong itna, tapa neisun kei nong pia maw, kei nong itna lamdang in lian lua sa. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diaksam, nong ompih ciang a nop in nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pah, ka bangkim ah ka lawm hoih pen na hi. Ka khualzinna hi leitungah, ka khualzinna hi leitungah nong tonpih, hong khah ngei lo, itna khut tawh nong len a, ka lampi sang suk le to a, lungkhamna huihpi hong nawk ciang, nong ompihna itna aw nem ka sa. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diaksam, nong ompih ciang a nop in nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pah, ka bangkim ah ka lawm hoih pen na hi. Aw Topa aw, aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diaksam, nong ompih ciang a nop in nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pah, biaksa, nong ompih ciang a nop in nuam zungzung. Lamet beidong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kem a, ka bangkim a ka lawmhoih pen na hi. I bangkim ah a hoih pen Topa hi. Amen. Pilna siamna hang hi lo. Amen. Maipha hong ngahsak Topa hi. Amen. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim le sa, ka hoih man hong tonpih lecin. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man hong tonpih lecin. Ka hauh man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang, a kum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah nang bang zo lo. Nong it na tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih lecin. Ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim le sa. Ka hoih man hong tonpih lecin. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang, a kum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah lang bang zo lo. Nong it na tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang, sa ka. Na lamtote kuamah ningniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong it na tate na maipha nong ngahsak. Lungdam ngei Topa. Na pawlpi nong namsa nong tonpih man lungdam ngei. Tu ciang dongah, oh, tu-in Topa singtate kote kal khat khit kal khat, sa khat khit sa khat nong hawmsawhpih a, tuni zong May sa kal masa bel 2026te, tuni na tate nangmah phatna biakpiaknate hong palnate hong thupha hong piaksak in tangla. Oh, singim lungkham mite tawh hong paite in sinnopna lungnopnate ngah, dam lo mite tawh dam hong paite in damna ngah ta hen. Tuni in Topa hun ni ciang nong hawmsawhpihte lungdam ing ei. Hanciam zong ka zak ing, thu le la kammal teng siam Pu Jesu min tawh ka muak uh hi. Nangmah Kha Siangtho in Topa zaksiamna, ngaihsiamna, nuntakpih siamnate hong ngahsak ngiat ta in Topa thu kong ngen hi. Hun cia hi, hunte hi ciang nong hawmsawhpihte lungdam ko leh, ka neih lai hun le vai teng siam Pu zong ka Topa Jesu min suangin nangmah khutkuak sung kong ngah hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Dam kim tek ziam tuni, tuni pen i biakinn sung pen tam zeizai peuhmah maw. A nung dong mah kidim. I sang teng bek sam hi. Ina, Topa na nipi kal khat tawntung i sep i bawlna pan a cidam hong pia tuni nopta i kimu thei, hong kimusak kik thei man a Topa tung lungdam i ko masa hi. Tuina, keimah i bawlpi sungah kisap ka sak khat pen maw. Mi, ei mateng le poimawh lo. Ya, mi khu mundang pana bang gospel kong pai le pa. Khat na hallelujah ci le amen i piak lo lawmlawm sia maw. Tua pen. Ci sia pa zong na amen ci le khat khawng na amen ci kio ko pe. Ya, ahi tu mai i neu pan kipan maw. Tua dan pen kizang ngei lo. Tua pen hi thei le hanciam lang maw. Mi gospel kong pai tu mi na amen ci lawmlawm ve vua hong ci nop het lo ve. Tua ina keima pan kipan maw. Tua dan ci thei het lo ve. I neu pan kipan a, tuiphum sung pan a maw. A kikhang tua dan kizang ngei lo. Hi ciang a, tua siapa zong na amen hong ci ciang a khat le nih khawng amen pi keu ko ve. Tua dan ki om i, kitu yeu maw, i ciang maw. Tua pen hanciam tek leng i ci thei ziazian tu maw. Tua hong sak nong pi. Ma tua i sin kei le pen kici thei lo ve. Tua sin ma kul le. Ina tu vanuk pai suk tua ina tu maithak mual a ding pen om lo maw. Ina te ti pang nuam, te le la sa nuam maw. Te a masa ina khutbengna tu mawk ni. Dam na ut hiam cih la tawh Pasian phatna nei nuam ing. Bethsaida bual tui ngei-ah mi diang. Hong pai un damna bualtung ah, Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngai. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Tuni Jesu in hong sam hi. Lawmawh dam na ut hiam? Tuni Jesu in hong sam hi. Lawmawh dam na ut hiam? Topa mimal khat kim ciat hong lawng ciat ta hen. Zong lungdam kong ko nop leh, tua ciangin ah lungetna kong cial nop kawmkawm lai maw. In ah nungkal sawn a sawlsawm vei li laivuan phi ding a cih pen, lungetna hong phawksak bo kong cih pen, tun na mate, nungkal sawn a vei li a lai phi uh, a lai phi pen, phi theihna maw, phi theih ahih manin maw, Topa tungah lungdam ngiat ung ei, nung thungetsaknate uh zong maw, lungdam, tua ciangin ah, maikal ni puahuak ni pan kipat in ah mate, tua nunga kong ngen mah banga, zato ah, banga, a kawng nuaisiah misisa pen mate, dan kah ding ka cih pen amau laivuan phi man ta in ah, tun pen maikal ni puahuak ni ciangin ah, a sihna a sawt nai lo ci e maw, in ah tua pen, tentan kah le, operation bawl ding suak ven, maikal pana zun kha dong suak e maw, tua pen, a man tentan kah ding, hih ding ahih manin ah maw, tua, ci saya, kek ding suak ven maw, tua i ciangin ah tua pen, lungetna hong phawksak le uh teh, tua lungmuh ling bang hang hiam cih leh, hih ni puahuak ni, maikal ni puahuak ni pana zun kha dong pen, hih mihing khat nuntakna pen, operation ding ahih ciangah mate, tua sungah, a khutte, thupha, Topan thupha hong piaksak ngiat nang le mataw, hih a sin, a khoih, a felkhek mate, a khutte, a vanzatte khempeuh zong, thungetna hong phawksak un la, hoihtaka a hih theih ngiat nang le, tua ciangin ah mailam hun ah zong a lai phi theih ngiat, a lai phi toh ngiat nang in ah zong, thungetna hong phawksak un, tua ciangin ah, Topa tungah ka lungdam mahmahna le, mipi pawlpi mite nong thungetsakna uh le antang thungetna a mate, nong phawksak den uh le kong gen le nong thungetpihnate uh a ngah lo hi hang cih zong Topa tungah lungdam ko ing. Tukha, mi kha ciangin ah mate, doctor lai a kah nang in ah mate, apply ding in ah kum 4 a kah nang maw, tua pen, tukha tawmkhat ka kol deuh ciang ci in ah, apply ding ci in ah, tua pen a siauh ding pen bel kum 1 sung ngah kul ci in ah, state tuamtuam ah, state 40 bangah ka siauh ding ci in ah, tua pen ko a ding in ah mate, ka lungdam dikna ah hih banga, doctor lai a kah toh theih nading ah mate, Topa in ah thupha hong pia a, tua zawh banah, kah toh theih ding ahih manin ah maw, Topa tawh lungdam, tua ciangin ah hih a siauh ciangin ah mataw, kote a ding le, hong piaksa tanu a dingin ah maw, Topa in ah a hoih pen na mun ah hong ngahsak a, hong kahsak ngiat nangin ah zong thungetna hong phawksak le uh teh cih, hong gen nuam e, lungdam. Kei zong tetti panna maw taw, pa pen khat ka hih ciangin ah, inn papi khat dan ka hih ciangin ah tetti panna khat hong nei nuam ing ei. Bang hiam cih leh, ni 2 sung maw taw, ka tapa ni 2 sung pen awng awng e maw. Zan thapai a awng awng in ah. Thungen bang bel, a lawmnu'n bang kam thusuakte na zongzong dan hi in ah. In siansuah ding a. Thusuakte na zongzong in ah hi in ah, ci, kei zong lamdang sa e, zan kim a pen bang ciam thei lo, ni nih sung bang hi in ah ka nu. Kei bel ka lunghimawhna le ka nu ho in ah bel ka nu kiangah thu na ngetsak o ci zel in ah. Kei mahmah in zong thu ngetsak den e maw. Bang hiam cih leh nu le pa thunget pen number one ahi ciam maw. Lai Siangtho sungah mah bang tua khit teh, a sang teng zong amah aw tim sang ahih ciangah tua zong ka ngah mengmeng na ding uh maw, ngah dekdek, pass dekdek e. Naih lua themthem in sam in ah kal khat a ni nga ta kah ding in ah. Tua zong thungetna hong phawksak un tua le, a neu pen, 18 ni pen Iowa City ah maw. Iowa City a pai ding in ah, ka off day tawh kituak ahih ciangah, off day vacation ka lak hi in ah. Amau bel a nawh theihtheih hi, a dek pen a bang ci hiam thei lo e. A dek pen baita khat om, a bang khat dan khat om in ah tua pen nung a ka lawmnu appointment pai ciangah, zato a kilah, zatote kia siamte kia gente siamte lunghimawh sim in ah, hih dawngthawng a datman zaihsak. In ah ei kiang pen siavuan na, siavuan pen Iowa City a pen song zaw dan ahi bek gente. Tua tengah pai kul in ah tua ka paina uh a zong a mata Topa in ah damsian, a lamdang lua om loh nading maw, hong ho khin in ah, tua pen hi in ah, ta nei kei pong in ah bang hiam cih leh, a dam sitset nading maw, ta nei kei in ah bang hiam cih leh i kia khat veivei. Ta neih zong pen i upmawhna bang lo e maw, neih ziau. Hi lo in ah, nidang a, Phutu zau le ka pa tuang ke ka gen a, no bel a gal na hi uh te ka cih a, neih ziau tua na bang lo in ah, i buaina nengneng tam na tam lua e. Na tam cih taka na tam kei in ah tuate a dam nading, hi in ah dam nading mahmah maw. Tua mahmah thungetna hi in ah bang hiam cih leh, hong dam mengmeng le i lungnuam e maw. Ei a nute zong a pate zong i lungnuam, i lungnuam in ah bang hiam cih leh dam ding mahmah tun. Liansang uh bang zingsang kei nai 1 le lang a ciah lian in tung liam ah nai 2 pan a start lian ta e. Nai 2 pan a start nai 5 ciang. A kimu kibang kei baih vet lo, a khat veivei. Cinzan thapai a awng kei, diang kei den ahih ciangah Topa ci in ah Topa lo. A tawpna siavuante pen, i cihsa mah siavuante hong a khuak in mi lo e maw. Siavuante, siavuanpa pen Pasian hi mawk ahih ciang siavuan zato kilak gengen ta le gen theih ding dong om nawn lo e. Ahih ciangah siavuante, siavuanpa Topa mah in ah na a sep kei le pen, a hih pen lem kei ci kei bangin ah ka lunghimawh ta. Thu ngen, thu ngetsak Lai Siangtho mah, Lai Siangtho mah bulphuh thu ngetsak zel bang ei. Tawpnate Pasian lo ngal hih pen a damsak thei. Zan a ka lawmnu in bang thusuak suak hiam thei khang in amah bel in Facebook khawng pan a thusuak na nei dan in ah. Facebook thusuak ci in ah man bel Facebook ka et leh hih pen ompih khat a nei hi ci, kei bel in ompih hi lo ding hi vaw hih pen. Hi in ah zan ni ciangah Facebook thusuak khat hong ging ni in ah man tuang gen a ci, kei bel in ni nih pen hong suk mahmah e, ni dang ai le bel tawp a khawl loh ka cih ciang khawl ziauziau in ah tua pen, thungetna pai uh te maw, thunget thu na nget sim uh a hehpihna hong phawksak hamtang un cih mata. Na thungetna uh a tua le, a nau zong mata, lung, tuate mahmah zong. Tu laitak pen, tua nau a gaiten zong thungetna na phawk mahmah ding uh. Bang hang hiam cih leh tua COVID-19 zawh pen, autism pen tam mahmah maw. Autism pen za 70 kim bang pa, 75% mah autism. In ka contact tek khoi, ka contact tek ciang autism pen na tam lua. In ah, autism pen a ngah loh ngiat nadingin ah damtaka no a tong hong suah ciangin ah, a nu a pa mah in maw. Thungetna phawk leu cin bang cih leh tai neih ciangah kimawk nei lo ka cih dan a. I lungkham e, tua ciangah mi man in hong suak ziau le pen, zato zong pai kilak ziauziau appointment hi in ah tua thungetna na phawk un cih. Ei nu le pate tungah hanthotna le tua thunget ciangna ci ni leh. A pakhual a din ciang ding nuam ing in ah, a gen ciang in ah hi salua kaih ciang a, mate lungdam koh dih vive hi zaw in ko a bel. Topa in ah thupha hong pia in ah mate a suak kipan tuni ciang kha nih a cing hi ta in ah, damna, dam vilvel lele maw, dam vilvel in ah, an a gelkel ciang kap cih dan hi ziau in ah, ko a bel lungdamna vive ahih manin ah, lungdam hong kohpih leu cin cih mate, lungdam koh thunget hi in cin ah, sanggamte a zong mate, thungetna in zong helpih ngeingai ni. Tua zong a gengen ciang in ah ka lungsim khat hong sukha peuhmah in ah, Aw kei zong Topan thupha hong pia lungdam va ko lo dih maw cih khat thuak vat pian thusuak dan hi ken a hiang hong suak hi. Ina tua hi na lungdam hong ko to hi maw Topan leitung i cih pen amah nin lo mahmah nin sunga om ih cianga khat tunga om a le khat tunga om a tai kawikawi ih kha nin i nasepna mete a tai kawikawi hi na ei mahmah kisian suah ngiat mete. Pa Khual i cih mah bangin ah nu le pa thupi ciangin nu le pa mahmah in ah zong a hun ciang bek hi lo in ah tuma in ah kikakuai khol theihna mete thungetna ahi zongin ah kisiansuahna ahi zongin ah nei thei zelzel leng mete i tate a dingin ah a neu lai un ah ci se in ah ka pa hat pen ci in ah tun tu laitak bang kei a dia pen ko a dia ci nei ka ta in ah ka pa hat pen a cih laitak dih hi mawk in ah mete tua hi ciangin ah i tate pen ei khut sung ei leitung a Pasian hong piak khit takteh kep theih nadih mete tavuan mihing khat i kep theih nadia tavuan khat Pasian in hong pia hi gige maw? A hiang a nei lote bel a muang lo cihna hi tuan ken tua nante telsiam un lam. Ka cihnopna thupha khat pen i ngah takteh i lungdam ziau thei e. A hiang a thuk takin a ngaihsun in hi leng in ah aw hi thupha pen Pasian in hong muang a hong piak hi ta maw cih khat mete a kiphawk in a lungdam koko dih hi cih thapiakna zong hi in cin tuni a kei bang a nei phadeuh tawh kibang pian in ah ci sen in ah zite bang ci dia zite it luat man cih zong hi masa lo in ah Pasian in thupha hong pia tung piak khat pen en kem kei le a kuan kepsak dih ci hi mawk in ah ngawta cih dan in ah tate pen Pasian kiang pan a hong pai takpi itna hong pai takpi ahih manin tua le song pen mimal kim tungah mimal kim in zong i kep siam ding i khoi siam ding mete a kisam Pasian i vangliatna mah tawh mete thupha piak pek khut nga a thupha i piakpiak ngiat nak le Pasian in direct a i mah pia suk dawn ei tungtawn pan mah i tate a na pia to a na pia suksuk ahih cianga ina tua teng ci nei sau vat zel ni. Lungdam hi. Topa a pawk a tanuite le tete pang maw, lungdam a ko to, mimal khat sim Topan thupha piaksak ta hen. Tu in ah thuyaksakna hun maw, i ding a tua khat ciang a sumpi donna a huam thungetna dong a pai suksuk ding maw. Sumpi hong donsak tu pen Tutung le Pu Thu Za maw, ciang a huam thu hong etsak tu pen Upa Sia Lian maw. Halleluiah. Halleluiah. Damkim tak hia guai? Amen. Cidamte hiang. Amen. Pasian muangmuang cin. An ne lo bang i om khiaukhia ding a lem vet lo hi. Telsiam mate. Dena chairman pa hong ngen khin a cianga tua tawh kong zom suak hi na. Tu kong dinna pen bel thuyaksakna hin cin mate. I lai atpipa kom man lohna tawh kei hong zasak hi ning mate. Nungkal hi kei zan ni deuh a mate ko sia le upate, ZCC sia le upate meeting a li veina kinei a mate. May tha ni 2 ni, nai 9 siapa te inn a mate tua kikhupna mu in hong paite pen kuamah absent om lo, pai kim tek ci lel ni, a ming bel hong ngen to kei ni mawte, i thei kim tek hi lel a cianga agenda i kikupna sungah agenda Iowa om Chin siate thunget khopna ah ZCC pawlpi in bangci vaihawmsak zo ding, khatna. Nihna ah Mangkang pawlpite huh ngetna, parking bawlna le biakinn zazut ding. Tua vai kikum pak hi in ah, agenda khatna ah siate, mau, Chin siate te hih Iowa sia khempeuh kimuhkhopna nei cih siapa tungtawn kiza in ah, tua a nei hun in mawte, a nei hun in an nekkhopna vaihawmsak ding cih mawte, tua kinei, thukim ci ni mawte. Hih ciang Mangkang pawlpite huhna cih pen a dang hi kei in ah, dena agenda sung om mah bangin parking bawlna hi, i parking pen selata ahi tam mawte. Tua pen parking bawl kik sawm, parking lot bawl kik sawm ahih manin ah tua sungah bangzah nong huh zo ding hiam cih, tua Mikang pawlpite i hong ngetna tungtawn in ah tampi tak kipia nuam mah hang, ahi hang ei zong tuamtuam nei lai, ngimna ngelna tam peuhmah nei lai ei ciangin ah 5000 tawh kihuh zo, kihuh leng cih tua kithukim mawte in ah i pawlpite in 5000 tawh kihuh ding hi. Mikangte parking lot pen i parking ciang zong luatluat latlat a parking thei ta ding hi cih dan hi tuan kei in mawte. Parking ziahziah thei hi zong ci hi tuan kei in ah parking lot bawl nadingah 5000 tawh kihuh ding hi ci phot hi. In ah, biakinn zazut, biakinn zazut zong amau hi thei le nau, i pawlpi teng a hong muang ngiat le kilawm mawte. Muanhuai teng mah hi ciangin ah amau zong hong muang ngiat in ah za hong zutsak le uh cin, senpi diam cih tungtawn hi in cin, in ZCC pawlpi biakinn zazut kisem ding a, a ni ding pen upa teng hong theisak kik ding hi. Tua a thiamte mawte, a zazut theite, Pasian hong piak talent te metbawl ngiat ding hi hang cih tua hun ciangah upate in hong zaksak kik ciang, lawp takin, tha lawp takin mawte sem tek ni cih zong hong zawn nuam pahpah hang ei. Khit cianga i mangngilh lo ding, siapa i group ah hong khak bangmah, bang hiam, cialpi mawte, i cialpi pen hong nai nai ta in ah May 15, 16, 17 ahih ciangin ah i cialpi sungah kum simin Pasian hehpihna tawh kibawl zo den in, a ngah kimu het lo cih dan om hi lo, hi nawn lo in mawte, om tengteng ding cih pen lametna le ngimna tawh thu i opna ciat ah mawte i pawlpi kim in thu ngen ngiat ni. Ei a ding ngiat en la ding mawte, mi a ding la sese dah kei ni. Mi a zong amau tek a buai lel in, ei a tek in deihtak a la leng ei hamphatna hi ding ahih ciangin ah cialpi pen kum sim nei zel mah hi bang, hi ta leh tu kum a pen a diak ding a kei a ding hi, nang a ding hi ci la ngiat in thungetna ah i mut hun ah hi ta leh, i phawk hun hun ah mawte, thu ngetpih ngiat, thu ngetna tawh phawk ngiat ni, siapa hong zat ding Sia Mung zong mawte. Tua zong a ding ah thu nget ngiat ni, thu ngetsak ngiat ding. Khit ciang a i zawn, kizawn zawn nuam a, a dang hi kei in tua hong kikhawm pahpah zo lo a thanemte mawte, tuate zong i hopih ciang a tua ci ngen ngiat ni, mawte. Kim i mel theih bel, i mel theih ngai heng a, hei na ka cih nopna i kihopih ciang mawte, ngen ngiat ding, sam ngiat ni, tua hun ah pel lo hong pai theih nading cih zong mawte, tua mipi tungah kizasak nuam hang. Lungdam ei. Kei khang nung lam pan hong zaksak ing, ka lawmte nih ka zawt lehleh ngah tua nong in ah keimah hong zasak hi tawng in ah, nung nipi a, khangno nipi ni a pawlpite in sumpi nong piak uh pen dollar 227 kingah hi ci-in eh lungdam hong ko ung e leh. Tua ciangin ah a nihna maikal ciang khangno fund zonna kinei ing maw. In ah voksa hong kizuak ing a, a man ing pen dollar 50 pan 65 kikal hi ing hi ci tu hong sak hi tawng ei leh lungdam ei leh. Na thuphate sim dingin khat khit khat ngaihsun dih ve. Pasian in a tampi hong piakna thei vel leh, na nek ding le na piak ding zong hong sik lailai ai ve. Bia in mi nuamsa na hi lam kithei mite. Bia in, bia in, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in, pia in, na lungdam, na lungdam ding hi. Meigong nu sathau um sung, sathau saw khat zong om lo. A piak manin thupha lua a zah tampi. Pial sung tawntung sathau um, sathau tawh kilawi nawn lo. Nang zong pia in, Topa hoihna na mu ding hi. Pia in, pia in, ngahna sang piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in, pia in, na lungdam, na lungdam ding hi. Lungdam hang ei, sumpite Topa khut sungah ap ni. Topa lungdam ung, tuni in ah nangma in ah nong kamciam a, hong sin un, hong pia un, kong dim kik ding hi ci-in ah kamciamna nong piak manin ah lungdam ung. Tuni in ah Topa nangmah muanna le nangmah itnate sung pan na thuphate nangma khephung ah hong kitun kik hih sum le paite Topa, nangma gam adingin ah na gam zaina hisak inla, hih tenga hong piakhia sawma khat ahi zongin, citpiakna ahi zongin, mission ading ahi zongin ah a kipiakhia khempeuh Topa, nangma gam adingin ah a thuk zaw a muibun zaw in ah hong zatsak ta in ci-in ah Jesu min suangin ah nangma khut kuak muanhuai sung ap ung Topa Pasian aw. Amen. Topa zahtakna tawh vekpi ding to tawng maw leh. Ni le kha hun hoih tampi Satan in hong zol zaw lai. Leitung lungnopna zongin siatna namcin in hong tuam. Zatamte mel hong mata, pampai mi ka hi lai. Siat in hap bangin hong huai, minthang khawm ve ni hong ci. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikhawlsak a, ama mite lian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zosak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Khualkhal huih ki-in sem bang, nei le lamte hong bei ta. Simzawk vakvai ka hi lai, zaitha pat bang a nem lai. Toto in ka ta hong ci, a thahat ka ta hong ci. Nangmah kong ompih ding hi, keimah na sem in hong ci. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikhawlsak a, ama mite lian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zosak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Pilna siamna nei lo hang, ko siatna ka thuak laitak. Hopihna aw khat ka za, pilna kong pia ding hong ci. Thagum hatna hang hi lo, galkap tamna hang hi lo. Keimah Kha zaitha bek tawh na ma na tun ding hong ci. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikhawlsak a, ama mite lian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zosak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Thu ngen ni maw, ken a gingkhia in hong nei ning inah, no zong na phawk bangbang uh, na lungsim uh ahi zongin mate, no i lungsuakta dan na ngen un. Topa lungdam ung ei, tuni inah na tate nangmah bia thei ding inah hizah nong kaihkhop manin na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Topa tuni inah den hong kigen teng zong nangman na za khin zo hi, den inah hong kigen. Aw Topa, hiah Liansang zong phawk ung Topa. Tulaitak inah Topa, nangmah in ama i khatvei ciang inah Topa, a nopsak a damlohna, Topa tuate hangin ah Topa nangmah in ah tu kha sungin Topa zato ah kensak ding ahih manin ah nangmah siavuante siavuanpa na hi inla a lamdang takin ah aw a nu le pa lunggulh mah bangin nangmah in ah Topa siavuante tungtawnin na na sem ngiat inla Topa aw nangmah in ah cidam nudam takin ah Topa a pai ni ciangin a lamdang nangma ompihna nangma kiang pan Topa aw a lamdang lungnop khamuanna aw Topa a beisa hunte aw nangmah in ah tuate khempeuh Topa zanin ah Topa i mut theih lohnate khempeuh tuate khempeuh beimang in ah Topa aw nangmah in ah aw na na sem inla cidam nudam takin ah mailam ah Topa nangmah in ah nu le pa Topa lungdamsak lungnuamsak ngiat ding Topa nangmah in ah liansang tung mahmah na na sem ngiat ta in. Topa bek tham lo in ah dina hong kigen ahi Topa Sawsawm zong phawk ung ei. Topa nangmah in maikal sungah aw a vai tampi na hi Topa nangmah in ompih inla aw amah i Topa siavuan i siavuan tungtawn in ah Topa siavuante nasep Topa nangmah in tuate tungtawn in ah nangmah in ahi ding khempeuh nangmah in ah ama lungtang sungah khuak sungah Topa nangmah in ah aw a lamdang takin na na sem ngiat inla aw a lamdang takin ah Topa ni khat ni ciangin ah a tup a sawm na lunggulhnate khempeuh a gualzo ngiat dingin Topa nangmah in na ompih ngiat ta in. Ni khat ni ciangin Topa den in ah Nu Lun hong pulak mah bangin ah ni khat ni ciangin lungdam thu hong ko ngiat nangma mai le pawlpite mai-ah lungdam thu hong ko ngiat ding Topa na tanu mahmah Topa nangmah in na ompih ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa tuni in ah aw hi hong kikhawm thei lo na tate neu pen pen lian pen zong phawk ung ei. A omna ciat thupha pia inla nasemte nasepna silbawlnate na ompih ngiat ta in. Zum le hiam kawmkal pan na kipelhsak ngiat inla paisuk paitohna Topa nangmah in na ompih ngiat ta in. Topa tuni hong pai zo lo dam lote zong damna hong na piaksak ngiat ta in. Topa aw bek tham lo in ah naupaite zong phawk ung ei. Topa nangmah in cidam nudamna hong piaksak in. Topa nangmah in ah a nu sungah om laitak un ah Topa nangmah in na cing na kepsak inla aw a tuamtuam Topa nat theihnate aw nangmah in tuate khempeuh na dalsak inla nu cidam in nau cidam in ah Topa suah ni suah khate a tun ni dongin Topa nangmah in cing kepsak inla nu le naute cidam tak kikhen ni dong Topa nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa bek tham lo in ah nu le naute kikhen ni ciangin ah Topa nangmah in cidam nudam in ah aw nangmah in ah nute lungdamsak le Topa aw nute adingin Topa nau melte muh ciangin ah aw Topa nangmah in ah a beisa hun a thumataunate Topa hong dawng hi cih nangma mai-ah lungdam thu hong ko ngiat na tate Topa mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa tuni in ah nangma mainuai-ah aw Topa hih bangin ah kong kikhop theih nading un ah hih pawlpi Topa Mangkang pawlpite in ah aw hih Topa nangmah biakinn nuamtakin ka zat theihna hong hih bangin ah hong kopnate ah zong nangmah in ah thupha na piaksak inla amaute i a beina supnate khempeuh thukikna Pasian na hi ngiat ta in. Topa lungdam ung. Hihte hangin ah amaute i supna baina hi zo lo in ah Topa aw mailamah nangma min a thangsak semsem le aw Topa nangma tung a gamzai semsem na tate pawlpi Mangkang pawlpite na hisak ngiat ta in. Bek tham lo ko zong Topa nangmah in ZCC pawlpi zong Topa ka gelna uh Topa tampi om hi mah leh tuate khempeuh nangma khut sung hong ap ung ei Topa. Building fund ka zonnate uh ah zong nangmah in hong makaihpih hong makaih inla Topa ko gelna sangin hoih zong gelsak ngiat ta in. Topa ka gelna mah bang un ah ni khat ni ciangin ah a hoih pen ko a dingin a hoih pen Topa biakinn zong Topa nangmah in ah aw hong pia ngiat in cin nangma khut sungah hong ap ngiat ung. Bek tham lo in ah Topa tuni in ah aw nangma mai nuai-ah Topa aw kong kiko laitak un ah Topa aw nangmah in ah kong kikonate uh Topa nangmah a mawkna mang nang suaksak ngei kei in Topa. Nangmah hong dawng ding cih lamen ngiat ka hih manin na tungah lungdam thu ka hong ko uh hi. Topa bek tham lo in ah tu kha sungah Topa aw cialpi ka neih dingte uh zong Topa nangma khut sung hong ap ung ei. Topa tua hun ciangin ah Topa aw nangmah in speaker hong sem ding Sia Mung zong phawk ung ei. Nangmah in ah lamdang takin tua hun ciangin ah na hong sem ngiat inla Topa aw ko hi ah na tate aw a neu pen pan lian pen dongin Topa nangmah in ah kilamdanna khat teitei ka ngah ngiatna un Topa nangmah in na hong sem ngiat ta in. Topa bek tham lo Den ciangin zong ka zak ding uh thu le la tungtawnin zong ka siapa mahmah thupha hong piaksak kila mulkamte hong zatsak ngiat ta in. Ko a za ding mimal kim zong Topa nangmah in, aw, a za bek hi lo in ah Topa, aw, ciamteh ngiat a nuntakpih ngiat dingin na tate neu pen palian pen thupha hong pia ngiat ta in. Topa bek tham lo in aw, Kawlgam lamah Topa mi siangkhate zong nangmah in na ompih inla, aw, khamangthang a man ngiat dingin Topa nangmah in ah, aw, thupha hong na piaksak ngiat ta in, na tonpih ngiat ta in. Bek tham lo in ah ka gam uh zong phawk ung, Topa nangmah in cidamna hong piaksak in. Topa, tulaitakin ah haksatna tampi om hi mah leh ni khat ni ciangin ah, aw, nangmah in ah gam hoih gam pha hong suaksak ngiat ta in. Topa lungdam ung ei, tuni in ah hiah na mainuai ah hong kikhawm neu pen palian pen dong Topa nangmah in thupha hong piak ngiat ta in. Bek tham lo pa, Topa nangmah in Sunday school te ah zong phawk ung ei. Topa nangmah neu pen palian pen thupha hong piaksak inla, Topa nangmah in sia siamahte zong in ah Topa, aw, nangma thu le kam, nangma thu le late kammalte hilhnate uh ah Topa nangmah in ah, aw, ngaisiam in ah mangsiam, Topa nangmah hong it na tanote hong hisak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, tuni in ah nangma mainuai ah, aw, Topa nget dinga kilawm kha, aw, kong nget khak lohte zong Topa nangmah in ah, aw, kul le tang sam bangin ah tong bung behlapsak zaw inla Topa, aw, nangmah in ah nget dinga kilawm lo, val lua kong nget khak uh leh zong nangmah in ko a dingin hoih pen hong gelsak ngiat ta in. Nakpi lungdam ung, ka mai ka ngeih lai khempeuh uh ah nangmah in hong tonpih nong kalsuanpih ding, ka hun ka neih lai khempeuh nangma khut sungah ap in thu ngen ung Topa ka Pasian aw. Sumpi hong apsak hi ta leh, sumpi hong ronsak hi ta leh, a uam thu hong etsak hi ta leh, Topa pan ah mailam sang thupha hong piaksak semsem ta hen. Tu in ah, eite kha in hong vak tu maw, siapa khutbekna tawh muak ni. Lungdam hang ei. Dam tek hiam aw? Hi in ah lungdam mahmah hang ei. Tuni in ah hih biakpiaknate Topa in hong kithuahpih in ah hih ciang dongah hong gualzawhpih Topa min phat hang ei. Amen. Hi in ah biakpiak worship te ahi zongin ah, hong kikhawm mimal khat ciat tuni ciangah Topa in i pawlpi sung hong cungkepnate, teci pannate ahi zongin ah za i hih manin ah lungdam hang. Hi in ah accident nate pan zong Topa in hong kemcip maw, sih theihna, lauhuaina, gitdip kuatnate pan ah zong Topa in tu kal sung in ah ama kepnate hong musak ahih manin ah Topa min phat hang. Amen. Hi in ah tuni in ah, Pasian thupha tawh, Topa kammal, tu tung in ah Johan, lungngai khawm ding in ah a thak in ah hong zawn nuam ing. Hi in ah project tha a kisinsin lai uh ngei. Mi zo nai kei na ngak pak bo maw guai. Ok. Oh, sorry. Off mawk hi veng maw, ngah lo mah ding ye. Sorry, a kisinsin hi uh ngei ko zong maw. Hi in ah lungdamna thu Johan tu, Pasian thupha tawh, Topa kammal, i pawlpi in ah Topa kammal, lungngai a, Topa in ah, i sut tohtohnate ah Pasian in, Philippi hong zawhpih, tua khit takteh Galati mate, Galati khitteh nung deuh a i zawh bang a le guai. Colossian, Colossae maw, Colossian, Topa in hong zawhpih ahih manin ah khut beng ziahziah dih ni. Lungdam mahmah hang. Hi in ah tua tungtawn in ah tuni in ah tampi tak, i pawlpi sungah Pasian in ah a kammal tawh a hunhun in ah hong hopih dingin lamen ngiat ing. Amen. Hi in ah tu in ah, tu kal, nung kal, nung kha sung teng in ah Colossian man leng Topa na kammal pawlpi a ding in ah bang kisam ding hiam ci in ah lungngai le thu ngen ki-ap in ah Topa in ah, lungsim sungah hong theisak in ah Johan maw, Johan, Ei pau in ah Johan a ci zong om, Zawhang a ci zong om in ah, Zawhang lungdamna thu, Zawhang pai ding ci-in ah khensatna hong nei ing. Bang hiam cih leh tuni in ah lungdamna Zawhang a bang hangin ah pai hiam cih leh, i pawlpi a ding ahi zongin ah, i nuntakna dingin ah Zawhang bu i cih pen lungdamna bu ah bu li om ahi ve maw. Mate, Marku, Luka, Zawhang. In ah Mate, Marku, Luka pen, tua teng thum pen synoptic ci-in ah kibang, a kibang tam deuhdeuh. Ahi hang hih Zawhang takteh themcik 90% bang pen a dangte sang a tuam hong tuam dang in ah, hih genpi in ah pawlpi a ding in ah lungdamna thu, Jesu thu ngiat i tawhkhiat ding Zawhang in ah hong genna hi hi. Amen. In ah Zawhang in ah Topa Jesu leitung hong kum a, a sep a bawl teng hong gen a, tua khempeuh tuni in ah Zawhang tungtawn in ah lungngai khawm ding in ah a ngaihsun hi hang. In ah Zawhang bu pen lungdamna thu bu sungah hih tengah hih, ci ngei ngaisin dih ni, Martin Luther. A laisai, Nu Lun bangin lo thei sacat i ve, na siai. In ah Martin Luther pen khanlawhna pupi hi. In ah khanlawhna hi, RC pan, RC lo teng a taikhiat ngeingai na maw. Khanlawhna pupi in ah gupkhiatna thu tungtawn a hong taikhiatna pen hih pa in ah bang ci hiam cih leh, tua hun lai in ah Lai Siangtho pen kihal thei zel ahi ve. Lai Siangtho a beimang ding kideih e maw. Ahi hang hih pa in ah Zawhang bu le Lai Siangtho sungah Zawhang bu le Zawmah maw, Romans, Zawmah bu a kihal khak kei nak leh i gupkhiatna thu, Pasian i hong gupkhiatna laigil pen a kip a bangci dia, tua upna pen kip toto suak ngiat ding hi ci hi. Topa minthang ta hen. Tua cihna in pen bang hang hiam cih leh Zawhang sungah lungdamna thu nasia takin ah kigen mahmah hi. Zawhang le tua khit takteh Paul in koi sungah, Zawmah sungah nasia takin gen hi ci a, hih tengah hih Martin Luther in ah nasia taka gen na hi hi. In ah tuni a i kikup ding ahi Zawhang bu pen a kigelh hun hi teutau hi ei, tu-in ah a kigelh hun, a kigelh hun pen ei suah ma pekpek a maw, ei suah ma pekpek AD 85 pan 90 kikal ah kigelh a ki-um ahi ve. In ah tua sungah a laigelh pen Zawhang hi ding hi a kici ahi ve. Guai, Zawhang, Zawhang i cih takteh Lai Siangtho sungah Zawhang khat bek a om hi lo ahi maw. Tuiphumpa Zawhang om maw. Tua khit takteh hih pen kua, nungzui Zawhang. Tuiphumpa Zawhang le nungzuipi Zawhang kibang lo. In ah hih Topa kammal, hih lungdamna thu hong gelhkhia pen kua hiam cih leh nungzuipi Zawhang hi ngiat hi ei. In ah nungzuipi Zawhang in ah hih lai Topa kammal hong gelhkhia, Pasian in ah Topa kammal a gelh dinga Topa in hong zatsak ahi hi. In ah a laigelh pen, hih nungzuipi Zawhang a laigelh pen kua ci bang hiam, bang ci bang mi hiam i cih leh a khua, mate, amah mi khat peuhpeuh theihtel nadinga a khua khawng, a nu a pa khawng a kidong phot hi ve maw, ei pawl zong pen, ei mite zong. Tua mah banga hih tengah Zawhang Lai Siangtho a gelhpa i khua pen koi teng hiam cih leh, Bethsaida maw, tuni Nu Kim Nui hong sak mun lian pan hong piang hi. In ah Bethsaida pana khua pan hong piang hi in ah, Galilee gam Bethsaida khua pan hong piang hi a. A nu a pa pen, a pa pen kua hiam cih leh Zebedee maw. Zebedee hi in ah, a nu pen Salome tapa hi in ah, hih pa Topa Jesu amau unau John le James in ah Topa Jesu nung a zui ahi ve. In ah ama u pen James kici khat om maw. Hih James i cih pen James Lai Siangtho gelhpa hi lo maw. In ah James zong mi khat bek om lo maw, a tuamtuam om in ah James Lai Siangtho gelhpa pen Topa Jesu i sanggam, a sanggam hi in ah, a yang hih James leuleu tak ciangin ah hih nungzui Zawhang tawh ki-unau hi. In ah Zebedee i tapa hi ci-in ah a masa in ah kitheisak nuam hi hang. In ah hih Topa kammal hong gelhkhiat theih nadingin ah hih nungzuipi Johan pen a nasep pen ngasa beng hi mawk hi. Bangci dia pilna lamah a sang kei, ahih kei leh a tuamdang veva kei ci lo a, ngasa beng khat tuni dongin ah Pasian in zangin ah a kammal gelh dingin zangin ah tuni dongin ah ama kammal Lai Siangtho tung Pasian zatna tungtawn ah eite in Topa hong gupkhiatna thu a lungngai kik thei hi hang. Topa minthang ta hen. In ah Topa in ah zatlah nei lo hi a, zat nop peuhpeuh zang thei hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. In ah ngabeng hi in ah ama nasep a unau un ah hih Marku a lian 1 a neu 19 pan ah 20 sungah gen in ah Jesu tawh a kimuh uh teh amau pen ngasa ben Zebedi, amau innkuan Zebedi tawh, a pa tawh, tua khit takteh a nasemte tawh ngabeng a om ziahziah laitak Topa Jesu in ah ka nung hong zui sin vua ci-a, ka nung hong zui un a cih takteh bangci, a pa nusia. Tua khit takteh a ngasa benpih a cial uh nasemte zong nusia ci hi. Marku sungah. In ah amau i naseppih pen a business, a nuntakna khuasakna uh pen bangci, ngasa a beng, ngasa a bengbeng kim lai pen Jesu tawh hong kimuh takteh a business khempeuh uh nusia in ah, a pa nangawn nusia lo in ah, a ngenteng tawh a tembaw tawh nusia in ah Jesu nung hong zui uh na hi hi. Topa minthang ta hen. Jesu nung a zuih nadingin ah khensatna kician takin ah hih unaute in hong nei na hi hi. In ah hih in ah bang phawksak hiam cih leh i nuntakna ah Jesu nung i zuihna ah Jesu Topa tawh tonkhawm ning ei cih kal i suan takteh khensatna in hong ngak den hi cih kiphawksak nuam hi hang. Leitung maw, ahih kei leh aw ken nang zahzah hong zui ning ei ci-a a khensat ngeu tak ciangin ah hih tengah hih Johnte unau in ah Topa Jesu nungzuih hong kipan zo na hi hi. A pa tawh a ngasa benna a pa bang nusia pah veuvau ahih ciang ki-awi, a Lai Siangtho bang sim takteh ki-awi liang kei tak uh ei teng, a nasep laitak uh lah nusia, a pa lah nusia. In ah a bangbang ahi zongin Jesu manpha hi ci hong muh takteh hih khempeuh hong khensat zo na hi hi. Topa minthang ta hen. In ah hih unaute in ah Topa Jesu nung hong zuih nadingin ah hih bang hong khensat dikdek khit tak ciangin ah hih Topa Jesu a nungzuihna ah Johan pen a nuntakna ah tampi tak, a tuahkhak zong tampi tak om, a muhkhak zong tampi tak om. Hih Lai Siangtho hong gelh hun bang ahih leh a teek khit a hong gelh hi ta. AD 85 pan 90 kikal ah hong gelh hi in ah, a kum pen kum 80 val ngelngel ding hi ta ci-a kigen hi. Teek khiukheu ta, a yang thupi a sak in ah gupkhiatna thu, Topa hong itna, Jesu hong itna mah thupi ahi maw ci-a John, Johan bu hong gelhkhiatna hi hi. In ah ama i nuntakna ah nungzui 11 tawh Topa Jesu tawh kithuah in ah, amah hih lai hong gelh hun tak ciangin ah a nungzuipih teng a paipai, a simang khin hi ta. Bang hang hiam cih leh hih nungzui John pen nungzui lakah a si nunung pen. A dang teng pen thahna, Topa Jesu hanga thahna thuakah a simang khin ta. A yang hih pa pen thahna a thuak lo nungzui lakah a upna hanga thahna a thuak lo pen hih nungzui John bek om hi. A dang teng simang khin, a dang kuate, Andrew te kithat, Andrew kithat, tua khit takteh Bartholomew kithat, tua khit takteh James kithat, suang tawh kideng aw. Tua khit takteh hih Thomas i cihte India gamah pai in ah thal tawh kikap, tei tawh kidawt. Peter kilehkhai in ah kithat. James a khat kingawngtan. In ah tua khempeuh amah Topa Jesu nung a zuih hanga a lawm teng 10 teng maw, Judas Iskariot pen a upna hang hi lo in ah amah le amah a kigui awk ci ni in ah. A lawm dang teng si khin ta. Ahi hang amah kia nungta lai, amah zong pen a si zo lo bek. Bang hiam cih leh amah zong pen kiman in ah, a upna, a thugenna hangin ah kiman in ah sathau so lakah a kikhah ahi ve. Sathau so lakah kikhah in ah si zo lo, si zo lo in ah tua a sih zawh loh tak ciangin ah, aman a thugen lah sawh tuan lo, Pasian thu mah gengen ah, tua khit takteh Rome ah, Rome Emperor makaipa in ah Patmos ci in ah, Patmos tuikulh cawn ah amah, hih pa in ah mi tampi Khristian upna influence luai teh ci in ah, mun dangah tuikulh ah amah kia kikoih a, a thugen a kizak nawn loh nadingah a kikoih a, amah kia a upna hangin ah a sih loh hang, a dang a site sang a thuakna nasia mahmah, khat tang mahmah ding. Tua khit takteh a lunglenna ci ni in ah, a lawm dang teng in ah upna sunga a khanpih Topa Jesu a nung a zuihpihte i thu teng si ta hi, tua ci hi, tua ci hi, cih zakna teng tawh a lung gim mahmah, thuak mahmah ding. Tua khit takteh lonely, khat tang mahmah ding, Patmos tuikulh ah kikoih in ah khat tang mahmah ding. Ang tua kawmkal ah a teek khit guai khit ah, aw, ka nasep khawl ning ci peuhmah lo in ah, Jerome in, Jerome, Pasian thusuh siam Jerome bang ci hiam cih leh, AD 400 kim in ah a genna ah, hih John in ah a teek khit ah a lawm dang teng a sih khit nangawn takteh pai kawikawi in ah teipi khat tawh pai in ah Topa itna a hih theih bangin ah gen hi ci hi. Topa minthang ta hen. A teipi mah tawh pai in ah ama i genpi pen bang hiam cih leh, Pasian hong it ai aw. Note khat le khat ki-it un aw. Johan masate mate khat le khat ki-it un. Pasian in ah eite hong it masa ahih manin ah note khat le khat ki-it un ci in ah, Pasian itna le a mite Topa itna bangin ah khat le khat a ki-it nading, Topa hong gupkhiatna thute teek in ah teipi tawh pai in ah gen kawikawi hi ci in ah, Jerome in ah gen hi. In ah hih tengah John i nuntakna ah, ama i nuntakna ah a gamtatna le, dena ama i hihna pawlkhat i gen khit takteh a nihna, a gamtatna le ama i nuntak zia pawlkhat om ahi ve. Nungzui ahi hang a masa lama amah zong deihtaka a kicin lohna pawlkhat om ahi ve. In ah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Marku a lian 3 a neu 17na ah vanging tate ci. Bang na ngaihsun ngeu na, hih mun na sim ngeu na, vanging ding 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 ci a vanging ze in ah, vanging tate ci in ah, John le James pen vanging tate ci a kisam ahi ve. In ah a bang hang vanging tate ci a kisam ahi tam? In ah bang hangin kisam hiam cih leh, Luka a lian 9 a neu 54na ah simkhawm ni maw? A nungzui James le John in tua thu a theih uh ciangin, Topa aw, Elijah in ahih bangin vantung pan meikuang samin amaute kangtumsak le ung, nong awi hiam? A ci uh hi. In ah hih kampau pen kua le hiam cih leh, amau gel unau. Topa Jesu nungzui in ah, Topa Jesu in ah, a mai-ah mi paisak in ah, Jerusalem mainawt a hong pai laitak Samaria khua-ah, Samaria khua-ah hong lut nuam ung, hong pai nuam ung, kong pai thei uh dia, a cih takteh Samaria khuate le Jerusalem Israelte pen a ki-uitui, a kikelki zaw, ki-uitui le a kithutuak ahih teh maw, a kikelki, a kikelki lian hi in ah, a kithutuak vet lo, a kithutuak vet lo hi in ah, tua ah hong lut nung a cih tak ciangin ah Samaria khuaten hong lut kei un ci-a lutsak lo, phal lo, deih lo uh. A deih loh takteh hihte gel unau, nungzui lakah hihte gel unau pen heh lua, na sa lua, a lung uh so kei, heh kei. Jesu kiangah bang ci? Topa aw, Lai Siangtho lui lai-ah Elijah in ah vantung pan meikuang a sap mah bangin ah, meikuang sam inla kangtumsak ding nong awi hiam? Faih pah ziahziah ding cih pawl a ut laitak uh hi ve amau zong maw. Kangtumsak ziau ni, hihte in ah hong lutsak lo vial, a khua uh ah hong deih lo vial, Topa, kangtumsak ding nong awi hiam ci. A lungsim uh bang, a nuntakna uh ah, a gamtatna uh, a lungsim uh ngongtat mahmah lai cih kilang ahi ve maw. Ahi na, in ah ngongtat tua khit takteh bangci dia, gal ahih leh a hoih lo khat peuhpeuh ahih leh thuk kik pah lianlian ding. Hih sungah itna kimu nai a, John nuntakna ah kimu zuahzuah nai lo ahi ve maw. It sanga viksuk giapgiap nei cih dan kimu zaw ahi na. Tua khit tak ciangin ah Mate a lian 20, a neu 20 pan 28na ah John le James le John nu mah hong pai in ah Topa Jesu kiangah, Topa aw, na khat hong ngen nuam ing. Na kumpi gam, na gam, nang i gam na tun takteh, nang i gam phuhna na tun takteh, hiah ka tate nih hong paipih ing. Ka tate nih, na taklam ah khat, na veilam ah khat tusak in, ci-in ah a nu in ah mun, panmun ngen in ah Jesu kiangah deihsak mahmah, milianpi hi ding ka tate nih. Topa Jesu i zom, letcih taka lian hi ding, a ziat le vai a om hi ding ci-in ah mun a deih mahmah unaute hi. A nu in ah tua bang a nget khit takteh Topa Jesu in ah hih tegel dong ahi ve. No tawh le ka hai kingap takpi maw, tua dan no tawh le tua dan ute haksatna zong thuak ding. Kizo ung ci gemgam ahi ve tegel in. In ah a hih theih bang uh a zong a lungsim uh siang, mun la deih, tua khit takteh huat ding, do ding ahih leh zong a do seset, a hat, a lungsim khauh seset mahmahte unau ahi ve. In ah hunte hong pai toto in ah hih bangpi mah Topa Jesu nung hong zui toto in ah hih bangpi mah maw, Topa Jesu in ah itna tawh a kidim John a hong lai hi. Topa minthang ta hen. John in ah a min gelhna mun khempeuh ah Johan in ah Jesu itpa ci se maw ka hi ve. A min, ama min kigelh se lo Johan sungah ama min lian gelh ngei khol lo a hiang kua ci hiam leh Jesu itpa hi maw ka hi ve. A lawmteng pen it loh suak maw. A lawmte sang amah pen a special suak maw ka hi ve maw. In ah hih ci banga Jesu itpa, Jesu itpa hong cih theih nadingin ah a nuntakna a khel om hi ei, Johan. Topa minthang ta hen. Dena mate phu a la nuam mate, vantung pan meikuang kia a haltum mang ding cih khawng mate, ahih kei leh a nungzui veve lakah Topa Jesu zomah ko unau a ci cheucheu khawng pen hih tengah kum hong pai toto, Topa Jesu tawh a kithuah nawn loh kum 30 khit bang takteh a hong hamta, hong teekta, teipi tawh hong din lingling takteh, aw, a thupi pen Jesu in hong it mah a thupi pen hi ei ci-a hong mukhia nei maw ka hi ve. Topa minthang ta hen. Jesu itpa ci-in ah ken Jesu it ing ci nuam le zong a kingai ve. Bang hang hiam cih leh a nungzui veve lakah maw, John in a dangte sang Jesu it zaw hi ei. Bangci bang na kimu thei hiam cih leh Jesu a it zia pen a diakin ah Jesu tawh zong a kici zia uh. Topa Jesu in nungzui 12 lakah nungzui thum pen inner circle ci-in ah a kithuk zoppih deuh om ei ve. Tua ah John, James, Peter, hih tegel unau le Peter hi kheukhau maw ka hi ve. In ah Topa Jesu in a lunggimna khawng Gethsemane huan ah a paite zong a nungzuite mun khat a nusia, tua khit takteh hihte unau le Peter a sen a mun kithuk zop zaw deuh, tua khit takteh amah kia pai. Tua khit takteh mel kilamdanna zong thu a nget takteh pen hih John zong pa amau thum ta pen a kithuahpih. Jesu tawh zong a dangte sang a kitel zaw, a kithuk zop zaw khat a pa hi. Ahi hang tua khempeuh pen aman kei itna hang hi ci lo, Jesu itpa hing ci. Topa minthang ta hen. Amen. Inah Jesu tawh kinak zop pen tua khit takteh Jesu tawh a kizom veve lakah Topa Jesu Gethsemane huanah hong kiman inah thah dinginah galkapten hong mat takteh hong taisan kei ning a ci khempeuh in a taisan hi a? Taisan hi ei. Nungzui tengin a taisan hi a? Taisan. Inner circle a cih Topa Jesu tawh a kizom zaw deuh Peter in James in a taisan hi a? Taisan. Tua khat bek hong om inah kua, Calvary singlamteh phung dongah khat bek a ding teutau ngam hong om a, tua pen kua? John hi ei. Topa minthang ta hen. John inah Jesu a itzia, Jesu tungah a cihtakzia, hih khempeuh a bang hang citak zo i ngaihsun thei a? Aman Pa itna, Jesu itna tel hi ven. Amen. Jesu itpa kicih mah banginah aman tel lo ngiat. A lawm tengin mate, inner circle a muanpi, a makaih zaw deuh Peter te khawng zong a taimang, a taikek laitakinah amah Calvary singlamteh phungah Topa Jesu sihna en inah mi a dang teng kimat ding a taimang laitakinah Topa Jesu itna i hihna, a lungsim kizopna itna ah deihtak a cihtakna John nuntakna kimu thei hi. Amen. Tua mah bang zong Topa Jesu inah a muan mahmah mipa hi mawk hi. Bang hanginah muang hiam cihleh Topa Jesu in a pianna a nu Mary a ap ngamna John mah hi mawk hi. Topa minthang ta hen. Singlamteh gei dongah citaktakinah a din tak cianah Topa Jesu a si ding hi ta. A sih ding takteh, numei aw, na ta en in ci. John kiangah ci ei ve. John kiangah. Tua khit takteh John kiangah na nu en in ci. Tua a kipan John inah Mary a sih dong tua kipan kemsuak hi ci hi. Inah a cihtakna tungtawn le a it ngeungeuna tungtawn zong Jesu in zong muang ngiat le a nu a pianna nu a ngamna John hang hi. Amen. Inah amah i nuntakna ah tua bek tawh man lo inah Jesu sihna han pan hong thawhkikte zong hanah a kilak masa pen nungzui lakah zong John mah hi se ve. Thokik ei ci amah pen a kongkhak ciang en inah, thokik ei ci zong lut phei kul kisa nawn lo. Amah khit takteh, Peter hong tai phin ah lut phei pengpang maw. Inah aman na khempeuh ah Jesu i lungsim zia le Jesu i itna zia aman na tel mahmah, Jesu tawh a kinak thuah mahmah John hi cinah a thakinah kiphawksak nuam hi hang. Hih khempeuh dena i gen mah banginah mi a hua cininah Samaria te khawng zong a kangtumsak nuampa, mun deih tawh kibanga deihtaka Jesu ziat le vei-a utpa pen a khel om hi ei. Amen. A khel om inah Jesu a it ngeungeu pa hong suak mawk hi ei. Bang hang? Gospel thu Topa Jesu inah khel lah nei lo hi cih hih John nuntakna tungtawna hong lakna hi hi. Amen. I nuntakna ah Pasian inah hong khel a ahih nak leh a kikhel lah, Pasian khel lah, Kha Siangtho khel lah om lo hi cih John nuntakna inah hong theisakna hi hi. Inah tua bangteng aman Topa Jesu tawh kithuahna khempeuh hong theih khit tak cianah, a hong sut khit takteh lai a teek khita hong gelh hinah, Johan masa a lian 1 a neu 1na simkhawm ni ei guai. A kipat cil a kipanin a om khinsa kote in ka zak uh, mit tawh enin ka muh uh le khut tawh ka lawn uh tua nuntakna thu kisai note kiangah kong tangko uh hi. Khawl phot ni maw? Bangci a guai? Ka zak uh aina. Topa Jesu thugen khempeuh amau a munah dinga a za ngiatngiat. Tua khit tak za bek hi tham lo a, Topa Jesu i kibawlsiatna ahi zong a, Topa Jesu i sepna bawlna, na lamdang bawlna khempeuh zong bangci, ka mit uh tawh bangci, mu. Mu bek tham lo a bangci, ka khut uh tawh lawng. Tua nuntakna thu tawh kisai note kiangah kong tangko uh hi. Topa minthang ta hen, khut beng ni guai. A muh uh zuau hi lo hi. A muh uh, a lawn uh, amau nuntakna ngiat a khel, tua nuntakna thu hih Johan Lai Siangtho in ah eite kiangah hong gelh hong pulak na hi e. Tangthu mawkmawk hi lo hi. A mu a nungta, amau i nuntakna a khel, tua Jesu thu hong gupkhiatna thu, tua khempeuh ko bek hi lo in ah note in zong na tel ding deih ung, ci a, hih tengah John in ah tuni in ah ei ZCC pawlpi mite adingin ah lai hong khak na hi hi. Amen. Tuni in ah tua ahih manin ah hih Johan Lai Siangtho in ah tuni in ah manpha mahmah hi. Hih Lai Siangtho sim a, a tel a, gupkhiatna ahi zongin, tua khit takte Jesu tel taktak nai keng ei i cih leh, Johan nak sim mahmah, i tel mahmah ahih leh Pasian tawh kimu pelmawh ding hi hang, ci-in ah, a thakin ah Topa kammal tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang ei. Amen. Bang hiam cih leh John in Jesu mahmah tawh kiho khawm, lampai khawm, mate, haksatna thuak khawm, lampai khawm, Jesu a kizahpih takte zong zahpihna thuak khawm, a kibawlsiatte zong thuak khawm, sihna, sih dinga a kimatte zong zui thuakpih, khitui luanna omte zong a kap khawm, Jesu tawh nasia taka a kithukzop mahmah khat i hong genkhiat kammalte tuni in ah eite in ah a zakha, a sutkha ding i hih manin ah a hampha mahmah hi hang. Bang hiam cih leh aman Jesu hihna a muhzia aman tel lua mahmah. Jesu tawh hun zang a, Jesu tawh kimu a, a nuntakna khempeuh Jesu a dinga a kipia, a telna khempeuh tuni in ah eite kiangah aman hong hawmsawn hi ci-in ah a thak in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khempeuh in ah Johan i hihna, Johan i Lai Siangtho i manphatna a thak in ah a muanhuaina hong phawksak na hi hi. Tua khit tak ciangin ah Johan pianzia tua bang ahih leh, tua leh a bang hang Johan in ah hih lai bang ngimna tawh hong gelh hiam ci-in ah, them kikumsuk nuam lai hi hang. Bang ngimna tawh hong gelh hiam cih leh Johan a lian 20 a neu 30 pan 31na simkhawm ngeingai ni ei guai. Hih laibu sungah a kigelh lo na lamdang tampi zong Jesu in a nungzuite muhna ah a bawl hi. Ahi hangin Jesu in Pasian Tapa Khazih ahihna thu na up theih nading uh le tua upna hangin ama min tawh nuntakna na neih theih nadingun hih thute a gelh ahi hi. Khut beng ni guai. Johan hong kigelhna, Johan laikhak hong omna a ngimna in ah hi e. Tuni in ah pawlpi sungah zong Johan Lai Siangtho i sutna in ah zong i ngimna hi e. Bang hang ci a, a hang, John in bang ci, hih laibu sungah a kigelh lo na lamdang Jesu bawl tampi tak om, a kikhum kha lo nungzuite muhna ah a bawl tampi tak om. A bang hang tua khempeuh khum lo a hong teelkhia, Johan bu, Johan Lai Siangtho bu a kisam lian ding teng bek a bang hang hong gelh? Ute naute, bang hang na hong teelkhia, bang hang na hih Johan laikhak hong gelh hiam? Jesu in Pasian Tapa Khazih ahihna thu na up theih nading uh. Jesu i up theih nading hi e. Jesu Pasian Tapa i takpi hi. Ka mawhna khempeuh a puapa Jesu leitungah hong pai takpi hi. Pasian Tapa i takpi hi ci i up theih nading hi ngiat e. Amen. I tel semsem theih nading. Tua le bang ci, tua upna hangin ci, Jesu min tawh nuntakna na neih nading uh. Ute naute, nuntakna Jesu sung bekah om hi. Jesu na upna hangin ah nuntakna na neih nading uh ci-a tua hangah hong gelh hi. Amen. Tawntung gupkhiatna kician taka i ngah theih nading, i kitel theih nading, Jesu i tel semsem nadingin ah Johan in ah hih Johan bung gelh ngiat hi. Amen. Tua dingin ah mate, ama min tawh nuntak tawntungna, nuntakna na neih theih nadingun ah hih thu a kigelh hi. Ute naute, tuni-in ah nang i nuntakna ah Khazih i hihna, mate, Khazih, Pasian Tapa Khazih ahihna na lunghiang neihna khawng om hia? I lunghiang neih leh hih John in ah, Johan bu in ah eite adingin ah thupi mahmah hi. Tun mailam a pai toto ding sim mate, Nipi ni bek a thu ngai ding a pai lo dingte hi hang ei. A sim khin a mate, Pasian kammal Johan mate, ei ngiat in zong sim ding, tel cih taka tel ding. Tua hi leh bangci, Khazih i upna, i telna ngiat khang semsem ding, i upna ngiat zong khang ding hi. Amen. Tua khit tak ciangin ah ama min tawh nuntakna na neih theih nading uh hi. Jesu min in ah min dangdang ah nuntakna om lo a, Jesu min bek ah nuntakna om hi. Amen. Jesu i tel sinsen a, mimal kim in ah i pianthak sitset nadingin ah tuni in ah Johan in ah lai hong khak hi ci-in ah a thak in ah kiphawksak nuam hi hang. In ah Johan in ah Lai Siangtho sungah a kilimkhoh penpen, a kilim i zak mun penpen, i neu lai pan i zak kici leh Johan a lian 3 a neu 16 hi ding hi. In ah tua mah banga gupkhiatna zong kitelcianna Lai Siangtho mun mi tampi in a ngahna penpen Lai Siangtho mun kici leh hih Johan sung mah, Johan a lian 3 a neu 16 hi ding hi. Bang hang John in tua ding ngiat a, eite a ding a hong tua ngiat ngimna tua gelh hi ve. Amen. Johan a lian 3 a neu 16 simkhawm ni maw? Bang hang hiam cih leh Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin khat bek a neihsun a Tapa a hong pia hi. Tua Tapa a um mi khempeuh in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Khut beng ni. John in ah a dangdang a thupi tampi tak om mah. Ahi hang na lamdang Jesu bawl tampi tak zong thupi mah. Ahi hang tua khempeuh kikhum gai lo a, hih nuntakna thu hong genna pen bangci, Pasian in ah a neihsun a Tapa eite a dingin hong pia hi ven. Amen. Nih nei, thum nei cih bang lo. A neihsun a Tapa, Pasian leitung mite nang le kei hong it lua hi ci-a, a neihsun a Tapa Topa Jesu khat a neihsun liuleu eite a ding hong pia hi. Tua hong pia, tua hong pia bek tham lo a, tua Tapa a um mi khempeuh, Topa kamciam hi ei guai, a um mi khempeuh bangci, kisia lo a nuntak tawntungna ngah ding ci hi. Tuni in ah i kisap penpen in ah hih mah hi tawntung hi. Amen. Pasian in ah nang le kei mawhna sungah, Adam le Eva mawhna tungtawn ah, luahsuk mawhna tungtawn in ah, mawhna thaman sihna maizuan in ah i om laitakin, Pasian in ah nang le kei hong en in ah, ei, nang a ding, hih nu hih pa a ding in ah ka Tapa neihsun Jesu leitungah paisak ning ei ci-in ah hong sawl na hi hi. Tua a dingin ah tuni in ah hong sawl in ah nang le kei mawhna a dingin ah Calvary mual tungah hong sisak hi. Tua in ah tuni in ah John hong gen kikkik lungdamna thu hi. Tuni dongah i sut kikkik, i sut tohtoh ding, vantung i tun dongah i sut ding hi lungdamna thu hi. Khut beng ziazia ni. I mawhna khempeuh hong puaksak a, a Tapa khat bek neihsun sit lo a hong pia pa in ah tuni in ah nang le kei a Tapa a it lian mah bangin ah tuni in ah nang le kei hong it hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawn ah tuni in ah hong langsak na hi hi. Amen. Tua Tapa a um mi in guai bang hong kamciam a, nuntak tawntungna hong kamciam hi. Nuntak tawntungna mi khempeuh in ah a lunggulh, mi khempeuh in ah a zon, ka sih khit takteh bang hi ding cih a zon, a ngaihsut thu hi. Ahi hang Topa in tua dingin ah nuntak tawntungna kei nong up uh leh keimah in ah nuntakna hi ing ci hong gen hi. Amen. Ahi hang i up kei zenzen leh bang ci? Johan a lian 3 a neu 18na ah, amah a um mi in, amah a um mi in thukhenna a thuak kei hi ci. Jesu i up a, Topa a i san a, Pasian Tapa takpi hi ci a um a, ka mawhna tanga si hi, ka mawhna khempeuh hong puaksak hi ci a um mi in mawhsakna thukhenna thuak nawn lo ding ci ngiat hi. Khut beng nei guai. Mawhsakna thukhenna thuak nawn lo ding hi. Ahi hangin bang ci, a um lo mi ahih leh Pasian in khat bek a neihsun a Tapa min um lo ahih manin tu mahmah in thukhenna a thuak zo hi. Thukhenna thuak zo. Jesu Tapa neihsun eite a dingin hong pia a, tua i san nop kei a, i up kei a, ei ut ut in ah dawi havang kawmah, dawi makaihna ah, ci le sa deihna i kalsuan a ahih leh nang nu nang pa in ah thukhenna a thuak zo hi teh ci. Bang hang? Tapa khat neih sunsun kong piak nang um lo hi ve teh ci. A um mite thukhenna thuak lo. Ahi hang a um kha lo zenzen i om a ahih leh thukhenna thuak zo hi uh teh ci lai e. A thuak ding bek ci lo. Mawhsak thukhenna thuak zo hi uh ci ci. Tuni in ah tua panin ah tuni in ah hong itna tawh hong sam a, a Tapa khat bek neihsun hong pia i Topa min phatin om ta hen. Amen. Johan sungah tua gupkhiatna thu a bulphuh mah bangin ah a na lamdang sep khempeuh zong gupkhiatna bulphuh a a bawl hi. In ah gentehna in ah Johan a lian 2na ah tui panin ah lenggahzu suaksak Kana mopawi ah, tua khempeuh zong hih pa in ah Pasian Tapa hi, ci a mite in ah Jesu hong tanpa ding hi cih a muh theih nadinga sign khat a na lamdang a bawlna hi hi. Tua khit tak ciangin ah ulianpa i tapa damsak a lian 4na ah, tua khit tak ciangin ah, Bethsaida bual gei-a pumzawpa damsak, pumzaw a om cippa damsak. Tua khit takteh tui tungah pai, tui tungah pai, Pasian lo buang mi kuamah tui tungah pai thei lo. Topa Jesu a yang Pasian Tapa tui tungah Pasian Tapa takpi ahihnate hong lakna in ah hong genna hi hi John in. Tua khit tak ciangin ah mi a lian 6na ah mi mihonpite Topa Jesu in ah an hong vak ahi ve. A na vakna, an vakna pen a na lamdang bek, oi, hih pa an vang lian ei cih bek ciang a theihsak nop man hi lo hi ei. Bangci tua a vak khit takteh thu hong gen in ah, keimah in bangci nuntakna khomun, nuntakna an ka hi hi ci. Topa minthang ta hen. Jesu in ah i lunggulh penpen nuntakna taktak ama sungah om hi ci hong gen hi. Tua khit tak ciangin ah mittaw a lian 9, Johan a lian 9na ah mittaw pa, khuamu lo pa Jesu in ah a mit khua vaksak hi. A mit khua vaksak teh Pharisee tuamtuamte tua dan tua dan hi a cih tohtoh laitakin bangci, Topa Jesu in ah gentehna hoih khat nei in ah bangci, keimah in bangci leitung khuavak ka hi hi ci. Topa minthang ta hen. Tuni in ah Jesu na lungzing a, na maizing a, na nuntakna khempeuh khim zing a, na lungsim khempeuh zong zing a, huih lak mangpa in hong zawh khak a ahih leh tuni in ah Jesu in khuavak hi. Jesu kiang hong zuan in. Na nuntakna zia zong zing in ah, mite a ding khuavak lai lo, nang le nang ah zong zing kisa in na om khak leh Jesu kiang hong zuan in. Jesu in leitung khuavak hi. Khuamu lote a musak Jesu hi. Amen. Kha thu ah zong mittawte khua hong vaksak Jesu hi. Amen. Amah in ah leitung khuavak hi. Tua khit tak ciangin ah Johan a lian 11na ah Lazarus hong sih tak ciangin ah Jesu in ah sihna pan thosak a, a vangliatna bek a kilangsak nuam hi lo a, Jesu in bang gen, keimah in ah thawhkikna le nuntakna ka hi hi ci. Topa minthang ta hen. Kei hong um mite bang ci, a si hangin a nungta kik ding hi ci hi. Jesu in ah a na lamdang bawl khempeuh ah bang ci, a na lamdang bek a kilangsak nuam ciang hi lo hi. Gen tawntung hong nei a, keimah in ah nuntakna hing, keimah in ah khuavak vak hing ci hi. Tua hi ciang Johan sungah keimah in, keimah in, keimah in cih bekbek sagih vei bang kician taka gen ahi ve. Keimah in bang ci, Johan a lian 6na ah nuntakna khomun hing, nuntakna an hing. Tuni in ah an i nuntakna an i nek kei leh an ne loin om om lehang bang ci, kisi ding. Tua khit takteh i nek lo a sawt pian leh gilkial a thazaw ding. Tuni in ah i kha gil a vah nading, i nuntak nading pen Jesu mah hi. Kei in ah nuntakna an hing ci in ah amah le amah hong kigen hi. Amen. Tua khit tak ciangin ah keimah in den a i gen leitung khuavak hing. Na innkuan sung khim a zing kha hiam? Jesu kiang zuan in. Na nuntakna khim a zing kha hiam? Jesu kiang zuan in. Keimah in ah nang na leitung vaksak ding hing ci hi. Tua khit tak ciangin ah keimah in ah nuntakna le thawhkikna bek tham lo in ah keimah in ah tuucing hoih ka hi hi. Amen. Tuni in ah i nuntakna ah van gik pua, van gik nei lo kuamah ki-om lo hi. Ahi hang i neih van gikpi mah i om laitakin ah i kisap, i beidon hun ah, haksatna i tuah hun ah i kisap khat om den a, tua in ah kua hiam cih leh tuucing hoih pa hi. Amen. Na van gik khempeuh ah, i van gik khempeuh ah, mi, leitung mite a kuamah peuh in ah lungkim takin a hong dawn gai zo ngei lo ding hi. Na sanggam na muan pen in zong na van gik penpen hong dawn gai zo lo ding hi. Na khempeuh ah hong huh thei gai zo lo ding hi. Na pastor ahi zong a, na nu na pa ahi zong a, khat peuhpeuh in zong lam hoih pen na lungkim tak a hong lak thei ngei lo ding hi. Ahi hang hong lak thei khat bek om a, tua in keimah in tuucing hoih pa ka hi hi ci a hong gen pa Jesu kiang na zot leh amah in ah kician takin a hong makaih zo ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in ah tuucing hoih, tuucing kician, amah bekbek a kician sitset, paubanna om lo tuucing pen Jesu om tawntung hi eite adin. Amen. Tua khit tak ciangin ah keimah in ah kongpi, tuu kongpi ka hi hi ci hi. Hih in ah bang hong theisak hiam cih leh Jesu lo in ah na lutna kongkhak om khak leh tua in ah a man lo gupkhiatna, a man lo nuntakna, nang le nang ah kilungkimsakna hi kha ding hi. Johan a lian 10na ah gen in ah tuu kongkhak a lut tuute pen tuu man hi ci. Tua lo tuu kongkhak lo pan a lutte pen bang ci, ngia khawng sa khawng bek lut hi ci hi. Ahi hang tuni in ah tua a safety taka tuu kongkhak mate, lampi nuntakna kongkhak pen Topa Jesu in bang ci, kei in ah tuu kongkhak hing ci hi. The gate mate, kongkhakpi hing ci hi. Tuni in ah nuntakna taktak pen Jesu tungtawn in ah bek kilut thei a, amah hong a, ama sungah i lut takteh tua in ah nuntakna, nuntak tawntungna taktak ama sungah om hi ci hong lakna hi hi. Amen. Tua khit tak ciangin ah Johan a lian 16na ah bang, 14na ah bang ci, keimah in, simkhawm ni maw, nuntakna lampi ka hi hi. Tua khit takteh thuman thutak ka hi hi. Nuntakna ka hi hi. Ute naute, leitungah A thuman loten zong thuman a tawpna kilunggulh hi e. Aina, thuman pen Jesu bek a om hi e. Amen. Jesu in keimah in ah thuman ka hi hi. I am the truth, the way, the life. Lampi zong khat bek om hi ei guai. Gupkhiatna lampi zong khat bek om hi. A dang i bawltawm a om leh, a dang i omsak leh ei bawltawm hi ding hi. Topa Jesu bek om hi lampi. Amen. Nuntakna zong amah bek om hi. Tuni in ah Jesu in ah, van gik pua gim mite ka kiang hong pai un. Kei in ah note i haksatna lampi a beina ah lampi hong honsak pa keimah in ah lampi khat bek hi ing ci hi. Nuntakna a kisam a nuntak tawntungna lunggulhte ka kiang hong pai un. Kei in ah nuntakna hi ing. Jesu kiangah hong zuan un. Kei in ah nuntakna hi ing. Tua khit tak ciang bang ci Johan a lian 15na ah, kei tawh hong kizom un aw. Kei tawh hong kizom un. Kei tawh nong kizop kei khak zenzen uh leh gah ngei lo ding hi uh teh. Kei tawh hong kizom un, ci-a hong sam ngeungeu Topa Jesu hi. Tuni in ah Jesu in ah eite a dingin ah i honpa, i tanpa ahihna tuni in ah John in nasiatak, kiciantakin ah eite, ei pawlpi mite a thakin ah hong sam hi ei. Amen. Tuni in ah i telzawk semsem nadingin ah John in ah, oi, hih tengah hong en vo, hih tengah Jesu hihna tua bang tua bang hi ei ci-a eite hong lakna hi hi. Tuni in ah nuntakna taktak ahi Jesu kiangah ama i ngimna mate John in hong lai hong mawk gelh miamua hi lo a, Jesu kiangah i pawlpi bupin, i mi bupin ah khat zong pelem lo a, gupkhiatna ngah a, piangthak kitelcian sitset a, Jesu kiang i zuat nading laigelhpa i lunggulhna hi. Amen. Laigelhpa i ngimna hi. Tuni in ah i sut tohtoh ding Johan bu sung khempeuh ah zong i gen bulpi le i kisap a, John i hong sapna i pulak bulpi ding tuni in ah nuntakna hi. Amen. Hih thu in ah eite i sut tawntung ding thu hi. Tua hi ciah Johan in ah a laikhak a khupna ah bang ci hiam cih leh, hih thu khempeuh teci panga a gelhpa in tua nungzuipa a cih Johan a genna maw? Ama min kigen ngei khol lo maw? Tua nungzuipa ahi hi ci. Tua khit takte bang ci, ama teci panna a man mah hi cih kote in ka thei uh hi. Hih sungah Johan bu sungah a gen khempeuh man mah hi cih teci hong pang ung. John thukimpih ung, man hi. Nuntakna in ah Jesu hi. Lampi in ah Jesu hi. Man hi ci-a thukimpih uh hi. 25na ah Jesu in a bawl na lamdang tampi zong a om lai hi. Johan sungah kikhum lo, Pasian i Jesu i leitung vak la na lamdang bawl tampi om hi. Tuate a bantakin ci, kigelh leh a kigelhna laibute leitungah ta zo in ka um kei hi. Khut beng ni guai. Tuni in ah Jesu i na lamdang bawlna, Pasian i nasepna khempeuh a kigelh, deihtaka Jesu i thu hong khum ding le guai, leitungah zong kita lo ding. Bangzah a lian, bangzah a vanglian, bangzah a Pasian vanglian, bangzah a gupkhiatna thu zai thuk cih John in hong gen hi vaw. Amen. Tua khempeuh kita zo lo ding ahih ciang a cik sitsette hong kaikhawm a, hih in ah nuntakna, note na pianthak theih nading uh, Jesu Gumpa Honpa na san theih nading uh, nuntakna in ah Jesu hi cih na theih nading un ah hih lai kong khak hi. A vekin ah gelh ding hi leng kicing kei, laitui leitunga om laibu sungte in zong cin zo kenteh, tua teng gelh miamua zo gai kei ning. Ahi hang Jesu i hong gupkhiatna, Jesu lampi nuntakna, tawntung nuntakna ahihna thu note kiangah hong khak ing, tuate hong gelh ing ci-a hong genna hi hi. Amen. Tuni in ah ute naute, John, lungdamna John tungtawn in ah tua i sin toh ding in ah tuni in ah a thak a i kiphawksak nop ah, piangthak, i pianthak nai kei khak zenzen leh tuni in ah John in maw, na pianthak nading, Jesu gumpa honpa na san nading a lunggulh masak penpen in ah tua hi. I sut tohtoh ding, den a i gen mah bangin ah i sut tohtoh ding zong tua hi. Amen. Tua khit takte piangthak khinte leh, piangthak khinte Jesu thu, Jesu leitung hong tuak a, a nasepna a bawlte i tel semsem nading. Jesu tel semsem a hi lehang, nungzuipi John bangin ah Pasian itna, aw, kei Pasian itnu, Pasian itpa hi ngei ci-a, Pasian itna kicing taka tel semsem ding hi hang. Amen. Tuni in ah Pasian deihna a om leh mai-ah mate, tua hih Johan sung sut toto ding hang a, tua sungah Topa in ah i pawlpi sungah piangthak nai loten pianthak nai ngiat ding hi. Amen. Kha lama thanemte in ah Jesu thu a tel nai loten ah Pasian tawh a thuk zaw a kitelna, Pasian Jesu tangthu tel semsem nai ding hi. Amen. Nungzuipi John banga Pasian itna a thuk zaw a tel a Pasian tawh lungkim takin ah hih leitungah kalsuanna le nuntak tawntungna dingin ah Pasian nungzuih nai ding hi. Amen. Tuni in ah hih Topa kammal mate John sung panin ah thumapi i kigenna tungtawn a dingin ah i tanciat a dingin ah Topan thupha hong pia henla, Johan tungtawn in ah Pasian in ah hong hopih toto ta hen. In ah i hunte nekkhawm lamah a pai hi ni in ah, tu in ah i din lam in ah nekkhawm a ding ahi zongin ah la sa kawmkawm in ah, tua khit tak la makaite in hong makaih ding a, tua khit takteh nekkhawmna a kipan toto hi ding hang a, den takteh nekkhawm hong hawmsak ding Pa Neng Tuang hi ding hi ei, a kicial khol a kigen khol hi ni ei. Kua i langpang zo ding hiam? Topa sung nuam un, hong hehpihna phat un, hong hencip khempeuh phelkhia hi. Si tawh hong tan zo, lau nawn peuhmah kei un, Jesu a deihna teng cing hi. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lamah om leh kua i langpang zo ding? Kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo ding? Topa sung hat un, a thahatna suang un, nisim thuman in citak ni. Siatna hong nawk ciang thuman a ding hang un, amah i tha le bukna hi. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding? Kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo ding? Lungdam ei leh i vekpi in ah tu kik ni ei. Nekkhawm i hawm ma deuh in ah, kiphawksakna nei ni in ah, tuni in ah den a i gen mah bangin i pawlpi in ah nekkhawm mate, Lai Siangtho tungtawn in ah pawlpi mimal deidan lo in ah gupkhiatna kingah a, ngah a, Topa Jesu gumpa hunpha sang takpi kitelcianna a nei khempeuh in ah ne thei hi ci-in ah a thak in ah kiphawksak nuam hi hang. Ahi zongin ah kitelcianna nei mel lo mate, lunghiang, lunghimawhna neipi a nek ding hi lo a, Pasian itna tel mimal khat ciat in ah lungdam ko a i nek ding hi cih a thak in ah kiphawksak phapha nuam hang e. In ah nekkhawm a ding in ah thungetna nei ni e. Topa Pasian, lungdam ung ei, tuni in ah nangmah in ah Topa nuntakna khomun hi na cih mah bangin, tuni in ah nangmah hong nei a, nangmah hong ne a, nangma sungah lungkimna a nei mimal khat ciat ka pawlpi sungah pawlkhat nong omsak manin ah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah hih nekkhawm a ne ding, a zang ding mimal khat ciat a thak in ah Topa, nangman thupha hong pia inla, hih ka nek ka dawn tak uh ciangin ah nangmah hong phawk takpi le nangmah tawh a thak in ah kong kizopnate uh a nosuahna hong sak ngiat ta in. Nangma i sepsate lungdam taka kong phawkna uh hong sak ta in. Jesu min suangin ah kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. La sa ni e. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, dahna teng bek sak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dong a la in sa ding, a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialna tangin ka ta sisan ka buang. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dong a la in sa ding, a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zahpi. Ahi hang manpha si sawm hi, mawhna teng puakhia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dong a la in sa ding, a manpha bel sisan. Lungdam ing e. Ina i ngah khit ta i leh phauh kholsa in ah koih ngeingai ni. Phauh kholsa in koih in ah khomun lakhia in ah kigingsa in om ni maw. In ah tuni in ah Topa in ah i khomun hong piakna a hang pen tuni in ah keimah in ah nuntakna khomun hi ing a ci Jesu in ah eite tang a hong thuakna hong lahna na hi hi. Tuni in ah hih khomun i nek na tawi mate na khut a khomun hang in ah, moh hang in ah tuni in ah, aw Jesu, nangmah nuntakna an taktak kong neih khak lungdam ing ci in ah, amah i hong sepsak i lungdamna, amah i phawkna in ah a kituak in ah lungdam ko in ah ne khawm ni. Ni, khia ta i leh a gei a zong phauh khol ni guai. Tuni in ah Topa hong piak thu in ah hih thuciamna, hih lengtui na dawn sim un ah note tuusi kelsi i sawp zawh loh na mawhna uh ka sisan in ah hong sawp siang takpi hi ci in ah Topa Jesu in ah ama hong sepsakna, eite ading in ah i mawhna khempeuh a siangsak a sisan i phawkna le i lungdam ngaungauna in ah tuni in ah lungsim in ah lungdam ko in ah i vekpi in ah a kituak in ah dawnkhawm ni. Topa Pasian, lungdam ung. Tuni in ah na sisan in ah Topa kote i mawhmaina hi. Hong kipiakhia na pumpi in ah Topa Pasian aw, kote i nuntakna hi. Nong sepsaknate hang in ah lungdam ung Topa. Tuni in ah Topa Pasian, nangmah i nong sepsaknate tuni in ah hih nekkhawm ka nekna tungtawn un ah Topa, nangmah kong phawk ngiat uh hi. Nangmah i Topa, na pumpi tungah kote ading in ah na itsik om het lo a, na pumpi ngiat kipia a, na sisante luangkhiate in ah Topa, kote mawhmaina ahih man in ah Topa, tu a kipan Topa a hunhun hih nekkhawm ka nek kik dong uh ah, tuni a a zangkhawm mimal khat ciat in ah Topa, a ni ni in ah a nasepna ah, a inn omna ah, kote i hihna na ciat ah nong sepsak, nong bawlsak, nangmah i nong mawhmaisakna thute lungdam takin ah a phawk tawntung mimal khat ciat hong sak ta in. Nong hehpihnate kicing hi ci in ah tuni in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min ah lungdam ko in thu kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mah ngei, Topa thupha. Thank you, thank you. Thank you.